Natakot na si Nisha. Say hi. Ay, ganun na yun. Say hi ikaw. Sep, nainom? Drink ng water. Nakailang gulong na yun pa. Nakaapat na yan. Oh, drink. Baon nga doon, patalik. Hi, Carb. What's your name? What's your name? Ask mo yung name niya, dali. What's your name? Sabi mo. Ha? Go. Saps! Oh, go inside ka na, kuya. Sige. Green light. Red light. Green light. Red light. Stop. Green light. Go! Yay! Yay! Pawis na pawis! Lolo Paul? That Lolo? Oh. Yan! Galing nga! Doon. Hi ka, hi! Hi, chicken! Hold mo lang, hold! Yay, chicken! O, ganyan, hold din naman mama. Ikaw nga. Go nga! Sep, si Joseph Lee. Ayaw? Sep pa! Sep! Bakit tinawa ko si Nisha? Tutulak niya, oh. Tulak niya, oh. Tulak niya, oh. Pawis na eh! Dance, dance. Hawak mo ang beat. Dali. Oh, doon. Dance. Hawak mo yan. Wow. Ay, Ops, ops. donut blow. Ay, Diyos ko, ang lapit. Ala, mainit yan. Pinapasok na si Jollibee. Yan na siya, hold mo siya, hold. Galing ah, galing Wow. magduda. Let. Say hi ikaw. Ayun, hi ka kuya. Mga nasa bahay, papatuloy.
you, kuya. Ganyan. Ala, kiss mo, kiss. Ay, galing naman. Love. Ikaw, Shanky, hug mo si kuya. Hug kuya. Up, don't tulak.